Tiŋa. Nawura. Ka alaafee tiŋa. A nyɛ tin kana zuŋɔ maa. Di maŋa tiŋ naa tɔbu maa tuhibu ka ti niŋ yina ŋɔ maa. Sɔŋ maa ti ti yɛla bi tiŋ naa chɛ ka ti ti yina niri yi damda yin gba dammi ka niri yɛn tuha ka a tuo niri yi tura ka a tuo labisi ka a yɛli ni a ku wum ni yɔŋ ni nyin dila tɔbu maa niriba zuɣu a ku tuhi niriba to sɔŋ maa gbaŋ lan yin yaɣi maa O sa lan yina nti dam ya ŋɔ bahi. Bɔzu ka o ni dam ya ŋɔ bahi? Ka ti yɛli a tiŋ maa, o yi yina, nir yi bɔh a fara a gbubi o furi, nir yi tu a ka a tu o, nir yi nya a ka a nya o. A yi bɔbi ti, ti ni chaŋ ti kpi. A yi chɛ ti, ti ni chaŋ ti kpi. Tiŋ ka n dam shɛli zuɣu. Ti mi yɛn kpi maa gbana ŋɔ zuɣu ka ti kpi. M ba wula, amaŋmaŋ mi ni n zuɣu maa ni niŋ niŋsim shɛm, o haŋkali bi galisi. Ko bɔri vari. O hankali ni bi galisi maa, di doli o yɛtɔɣa. M bi bɔri zabiri tiŋgbani ŋɔ ni. M ba wula, amaŋmaŋ mi maa, ka n yi ti a tɔbu, so ku tooi taɣi o. To amaa nam, a yi di li, a bi zaŋ n ni a tuhi a ni yɛn tuhi shɛba maa, ban nyɛ nam maa, dom ban nyɛ salo maa. Binshɛɣukam din sa kɔri ka be di sa ku doya kpe ŋɔ ka wum li. M mi mi yaa, n nyɛvili yɛn yila, n nyɛvili yɛn yi di yila gba ni ŋɔ maa. Pahi di zuɣu, m bi bɔri tɔbu tiŋgbani. To a bi bɔri tɔbu bebo? M bi bɔri tɔbu. Tiŋ naa maa a yɛli a bi bɔri tɔbu. M bi bɔri tɔbu. To tiŋ gba bi bɔri tɔbu amaa ti chaŋ. A yɛli a bɔri tɔbu, tɔbu mi maa saawara ka chana. A nya mani ti yɛn kpi tɔbu maa ni, ti lee yɛn gali tɔbu maa ni. Di zuɣu yaa a yɛli ni o ka yɛm. O hankali yili bi galisi o na o naa ku tooi. O naa bɔri nam. Ban mi o nyaŋ maa zaa bi so bi mi mi din chɛ ka bɛ dol o ka Bɛ bi mi a, to ti gba bi lan mi tiŋ maa. Gbana maa ka ti o yɛn zabi maa. Yiŋɔ, yiŋɔ, a nya dunia zaa tɔbu hal yi bi yiɣisi ni yiɣisi di zuɣu, gaba m-paɣi. M ba wula m bi bɔri tɔbu tiŋgbani ŋɔ ni. Yaa ti tɔri, ti wumya, gaba m-paɣi. M ba wula m bi bɔri ʒim yihibu tiŋgbani ŋɔ ni fa o. Ŋɔya, tiŋ naa. A maŋmaŋ mi ni tɔbu ŋɔ ka n doya guui ni n tuuli kana. A lahi sɔɣi ka ti ma zaa ya zaa. M mi lala ŋuna. N wahiri bi kpi. Ya wahiri bi sɔɣi. Ee to ŋun ma. M bi bɔri tɔbu tiŋgbani ŋɔ lala ka lala zuɣu ka n yɛya maa. M bi bɔri tɔbu tiŋgbani. To a bi bɔri ti mi ni yiɣisi tɔbu maa. A bi bɔri tɔbu maa. Wulana. Nyama n yi bi tuhi tɔbu yaa shee je n nyama. N yi bi yi tɔbu ŋɔ fuŋɔ shee je n nyama m pa bihi ni ka naɣila shili. Wulana. Gari. M ba wula m bi bɔri tɔbu tiŋgbani ŋɔ. Tiŋ naa yɛn yiɣisila tɔbu m bahi a. Tɔbu maa shee n yiɣisila ti chaŋ. Oi. Ka yaan tuhi tɔbu Yaan doya guli tɔbu ka tɔbu ti kanna ka a zɔri ka chɛri Nyama pa pa ŋun mali yaa n-zabiri sabila, tɛha biɛri la n-zabiri sabila. Dagbaŋ mi ni yiɣisira ka bɛ tuhi tɔbu, din ka a yɛn saɣi ŋme yɔɣu. Ma mi tɔbu maa kali ka bia maa kpalim chani tɔrila bipuɣimbihi maa. Bɔɣu tuhiri ma. Ka yi zaŋ shɛli chani tuhiri bipuɣimbihi maa tɔriba maa, ka yi zaŋ chaŋ ti tuhi tɔbu, taali n-di nyɛ li. Ee, ka bipuɣimbihi maa tɔbu maa ka di nyɛ taali, ka tɔbu tuhibu din pa. Hali li tɔbu ni mi ka chɔɣinsi n-nyɛ li. To ʒiya, dima ŋun niŋ a ni ku so yiŋɔ, ku saɣi yɛli m pala ŋun ni kum. N ku kum yaa, n ku saɣi ŋun doya yi tuhi o, ŋun yina yi kum o, yi wumya, ŋun ku zaŋ o zuɣu ŋmabila yi ŋmabi zuɣu maa. Yi wumya bɛ o, ŋun ku zaŋ o zuɣu yi ŋmabi li. Wula? Na. Wato a ku kpɛna ka n yɛli shɛli kam maa zaa a bi wum li. Tiŋ naa m-bi wum a ni yɛli yɛli gbaŋ maa ni yɛli maa ni o wum maa, o wum li. A ni yɛli ka o zaŋ ni o ku wum maa, ti gba ku wum. O yab yi dɔɣimi ka o nyɛ yin yaa, yin yaa ka n gba yab dɔɣi ma. O ba yi dɔɣi ka o nyɛ yin yaa, yin yaa ka n gba ba dɔɣi ma. Yin yaa yi kpahiga, yino yɛn wuɣirimi. Foma wula? A nyɛ gbana ŋɔ, di pala m biɛhi la gbana maa ka ʒi di zuɣu maa. Tiŋ naa, a ni nyɛ tɔbu shɛli n gba di luɣili, di pala n gba biɛhi la ka yina maa. Wula n-lo a la tɔbu? Man zaŋ m maŋ n-lo tɔbu tiŋ ka yina ni ti tuhi li. Wulana! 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 M paɣa! Wulana! M paɣa! Kumma n-ku tooi. Jiŋya! Wula! Wulana! Wula! Wulana! Nyɛma! Wulana! Wula! Kpahim suɣuro. Wulana! Wum! Wula! M bi bɔri ʒim n sambani ŋɔ ni. Wula! Wulana! Sokam kuli o yiŋa. Nyɛma! Kuli maa yiŋa. Kuli ma, kuli n yiŋa. Nyɛma! Sokam kuli ma o yiŋa. Kulimiya. N yi kpi, n kpila n yɛlimaŋli zuɣu. Kulimiya. Zɔri, kulima. Yɛlimaŋli din sabo kanna. Din mo ka na bari man nyɛ vili yɛn pa ti nyɛli. Sokam kulima. Tiŋna. Kulimiya. An kpim bahi yoli ka o loya niŋ ŋuba. Gbaŋlana bawla din beni yaa ni zahim maa tɔbu maa yi pun yɛn pilim maa ya tɔbu maa yɛn pilim maa Yɛn ŋmɛm maa bo faŋa. Zuyalana Aba. Mo kpiya bɛ o. Wo mam mira ni gbaagi o bɛ. Ti gbaai ti yɛn gbaai shɛm ka Zuyalana kpi bɛ o. Pumpɔŋɔ tɔbu maa yi pun Ka ŋmɛm ku maa. bipuɣimbila maa gba domi. Bipuɣimbila maa gba di ku o gba. Ka chɛ di wata baŋ ti ma daa shee ka ti a zaŋ nyu. Mo yi baŋ ni bukaata di chihiri di zaŋ. Lala n-nyɛli. O gba ni tooi zaŋ o hankali kuma. To din beni yaa ya ŋɔ nachimba maa ka bɛ ni yɛn sɔŋ ti ka ti ŋme tɔbu maa, di tumi ni di laɣim ba yaa n-su ba di sutili. Di yi su ba sutili yaa, ku ŋmɛɣi yaa, di chibi yaa, di ku deema yaa, pihibahi yaa, ka di laɣim di zaaha, di zaa ka n laɣim maa. Di yi zaŋ su nachimba maa ka bɛ yina, yibu maa yi ti yina, ti yɛn ŋmɛrila tɔbu maa ka ti suhi ʒiya. Din ka ya yɛri tuya ni n kana ti deei n-lee yɛla. N yɛla ya ka gili n-laɣim nachimba maa ka di su ba mɔɣu maa, ka biɛɣuni so nyɛ deei alaaba. Ma zuŋɔ a talaata bɛ o. To biɛɣuni alaaba. Di so viɛla. Ma di subu maa din kuli ʒɛla alaaba. Zuŋɔ goli biɛɣu pihita yinka ka di suba. Goli paɣa ŋun yɛn zani ŋɔ maa ka di kpe tɔbu maa puuni. Goli daba ata dali, goli daba ata dali ka di pili ba buɣim. Di yɛn niŋ shɛm m-bala. Bala ka ʒima maa kpaai bahi ka ti niŋ. Ayi, ʒim ŋun ni kpaagi. Ʒim ŋun ni kpaagi. Ya ŋɔ nima bɛ bi lahi bɔri din niŋ kamata. Bɛ bi bɔrila gabbu. To ti gba ku yɛn gabirimi chana. Din ka ya yɛn deei n kana ti yɛla. Din beni yaa, damla marafa kuɣa. Kuɣa maa beni doo maa daa daya. Brata bɛ o. Disi taa bɛ o. Ka assemblyman. Assemblyman ŋun bɔhi dee din ŋɔ bɔhi mi o pita. Ka MP. MP ŋɔ yɛn ŋun ka ka ti na tam. To bi kana. Bi ti yɛn vote ti bɛn vote ba. Bɛn dee bi zaŋ bi kun zuɣu na. Ɛɛ maa shilo ni ka bɛn zaŋ na. To bɛ bi zaŋ na bɛ di ti zaa ti vooti ba ti bɛn vooti ba. Ma MP ŋɔ daa ni ti ŋɔ n-ti na ni ti pahim suɣu ni na ni ti di niŋ la ka nini yɛn kpe vooti saha ŋɔ maa ni ti pahim tɔbu maa di suɣu mali ti ku pa suɣu a yɛlila ka m bali m bali ŋɔ a ni yɛli. MP Jerigu m-bala a tabi niŋdi lala ka fɔhi ti doya ka mali a paɣa n-yɛn suɣili o ka n nyɛ o gba tɔhimi. Ka din ka disi ti o tini ŋɔ, di dɔri naa maa, ŋuna m-boli disi yuli, ka ŋuna m-boli MP yuli, ka assembly man. Ah, ma mi gomnati nim maa n-ʒe ti nyaaŋa ka ti ŋmɛri tɔbu maa. Ai! Di naa maa, di zuɣu din beni m-bala. Tɛha kpe dundɔŋ ni yaa, o kɔɣilila beni. Zuŋɔ ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ m mira. Ŋun lee nyɛ naa zuɣu. Ya yɛn bɔhimi ya ti ʒi tam shɛli man mina ŋun lee nyɛ naa zuɣu. Yɛlima ka a bɛn be ka a kani. Yɛlima ka a bɛn be ka a kani. Ka a bɛn be ka a kani. Ka a bɛn be ka a kani. Eh, gbaŋla na. Gbaŋla n-deema. Gbaŋla na. Lumbum. Lumbum. Gbaŋla lumbum. Lumbum. Eh, Zanwa. A bɔhi ni ŋun nyɛ naa ka n ʒiya ŋɔ. Eh. Yɛlimaŋli hali ni zuŋɔ man na ku nyɛ naa. Gbaŋla! Lumbuɣum! Lumbuɣum! Gbaŋla! Wula maa! Eh. To foma. Di bi deeg o! Di bi deeg a! Gbaŋla! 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 Lumbuɣum! Wa. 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 Gbaŋla lumbuɣum! Gbaŋla lumbuɣum! Gbaŋla lumbuɣum! Nyubu kali! Nyubu ji zaa! Nyubu siɣili! Nyubu ku ʒini tiŋa! Nyubu wuli! Nyubu kpari zaaha! Gbaŋlana. Gbaŋlana. Lenya bipuɣimbila yi beni nyin gbaŋ o tima na bipuɣimbila gbatima Bipuɣimbila. gbatima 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 chami o nyɛ bipuɣimbila tima na. Nyɛndintɔli gbaŋla yiyaa karimbaŋ dan yili nyɛnzolo dabari. Naa Gariba. Gbaŋlana. Gbaŋlana. N nyɛ o. Gbaŋlana. Tamo gba yɛri ni tooni. Gbaŋlana. Gbaŋlana. Mbawla! Gbaŋlana. Chaɣiri tiŋ ti zaŋ moto kiina n puba ti labi di bobo ka sariba nuu ka di puuni. Ka sariba nuu ka di puuni. Niriba yi di tom ni yaa ka bi galisi ŋɔ bɛ gaarimi n zaŋ ba niŋ ka daa din yɛn niŋ shɛm bala. Yoma! Yoma! A yab doo daa ʒinila gbaŋ kpalim nam ni, ka shɛli bi niŋ ka a ba gba daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Ka zuŋɔ ka bɛ daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. Azalba! Shena! Shena! Fami ba tano! Fami ba na! Ko na ba sartana! Ka na ba sartana! A yab doo daa ʒinila gbaŋ kpalim nam ni, ka shɛli bi niŋ ka a ba gba daa ʒini gbaŋ kpalim nam ni. To ka zuŋɔ ka bɛ pun ti na ʒi gbaŋ kpalim nam ni. Oyoi, a mi di lan be di puuni ni. N-gbaai, m-be di gbaai, tinim lan mi, tinim pala nina ʒiya guuri di naabu. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋlana n-nyɛ o. Jintɔri gbaŋlana, gbaŋlana n-nyɛ o. Hey, jintɔri gbaŋlana, gbaŋlana n-nyɛ o. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋlana n-nyɛ o. Miri ka ti tam din chiri na bi naai. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana. Hey, ŋmɛ jintɔri gbaŋlana, gbaŋlana n-nyɛ o. Miri ka ti tam din chiri na. Jawula ka n yɛli shɛm ŋɔ, a yɛm niŋ naa siɣili ziŋ naa bia, magɔrigu lan bia. Sapaɣ yɛli ni damdam kumsi ziŋ naa bia. Siɣili n doli tɔŋ lan ya Musa, yɔɣiri koliŋ kpakpam suu chaŋ ŋuni bia, suuri m-bi chɛ so. Ya wɔɣ biɛɣu kpakpam suu chaŋ ŋuni bia, suuri m-bi chɛ so. Man ku mali yaa ka nir lan nya m paɣa, m mi ku mali kpiɔŋ ka nir lan nya m bia. Zaman zuɣu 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 bia kum ni tooi salima bi paai bia wɔbigu. Siɣili n-doli sɔɣilan Naa Musa, Butɛɣu tuui tiŋli tindaan paɣa bia yuli man bi wali sitɔma bia m-baŋ a kpee. Zom diri tama zɔrim ni o ti neei kpaliga ka baŋ di wali tama. Chɛkparigu maa nuu ni baŋa. Baŋ nyɛla ʒiri ka ti buɣisi kuri. Ti bi ʒiri ka ti buɣisi kuri baŋ la, baŋ la yaa pani ti yoli shɛba. So nyɛ bia chaŋ kuyili kum di yi yooi yooi ti naan yini ka guui so bia nuzaa ni o kɔbigi. Niŋmi daa chani ka bɛ ti kani ka a yuli ti m bari. Bɛ kaala ka o ni tumdi tuun shɛli. Bɛ ʒini kali ti kali naa ni yuun shɛm din ka puuni. Ni ka puuni ni ka bɛ mali baŋ bia doo waachi doo tuma ni. Wayee! Jawula ka n yɛli shɛm ŋɔ. A yɛm niŋ baŋ pum la ni doo. Doo to yi kumdi o yɔbu yɛlli warili kuliya. Kpakuli gbaŋ kum ka paɣa zuɣu yɛn a budu. Shɛɣu ŋɔ yo kun nyɛ suhu zuɣu yooi to daa budu gban yɛra. Jawula ka n yɛli shɛm ŋɔ. Ban vumla ni doo tuma ka n yɛn yɛli ŋɔ. A yɛn to yiŋ kumdi o yɔbu yɛla. O ni daa beli naa bi lahi tɔbu la, a yuri ŋun daa chaŋmi ka ʒiri zuu lan tabili zuu nyɛli n-ʒiri kpakpaŋ tabili dindali. N chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? A niŋla ka n gɔbili ka lo dirigu nam nuzaa nam nudirigu. O ni ka yim dindahin shɛli. Wai yɛi yee yee! N chɛ wula ka n yɛli shɛm ŋɔ? Nyɔni dan yaa bani nyaaŋa n-nya. Butiŋ lan yaa bani yaagi n-nya, jɔŋ shɛɣu lan yaa bani dala dala di nuu ni, di sola di naaya. Nyɛvuli maa lan doro, o tibiri waayo ku tooi a zali. Di di daa pala a yɛm nayindo, na ŋun mi chani tɔbu ni n-naan ʒiri zuɣu tabili zu n-nyɛli naɣila nayindo. Waa kurigu zaŋ o kpaɣisari bia tuŋ kpe paɣ bia gubili, di mali tɔŋ kpaɣ lɔɣu kpaɣisari bia saɣim lana. Kpuɣindi. Zuɣusaa ni din ŋana. Yɛligu. Kpaŋbu yɛligu. Kaɣindi. biɛrili doo kum ni yɛli biɛrili. Lala n-nyɛli. Wai bɛ kaanila ka o ni tum tuun shɛli ŋuna. Nyamdi yɛli tahi doo yɛli ka n zo ŋmaa damda. Wai miri ka a kuli siɣi kpaŋ kum la n-ni n-yo tuma. A nyɛ bɛ ni daa chani kom ni ka naan shiri ʒuu tabili n ʒuu nyɛli daa. Doole, doole, m ba, Wai doole. Lɔbili yee, n yuri n-ʒiya ka m bi baŋ. Bɛ ʒini kali ti kali na ni ʒibu shɛm din ka di puuni. A yɛn ti niŋ gom o yɔɣu yɛli, Guma naa, mali tima naa, dɔŋ ba nim ka ti ŋmaagi a niŋ diri daɣiri ya di ya zuŋɔ, a larigiri diri daɣiri ya di daaya zuŋɔ. Wai gbuɣindi, bɛ ma laɣim kumdila naa ba, bɛ mi ka lahi kumdila gbuɣindi. Wai wulin kuyili nam nana, wulin luli nam nana. Wai a yɛn niŋ vo naa zibilim, a yɛn do yiŋ gom ni o yɔɣu yɛla, o ni sibiri bia, saŋmarigu n-ku ʒini tiŋa. A yɛn do yiŋ gom ni o yɔɣu yɛla. Wai n ba do yiŋ gom ni o yɔɣu yɛla. A ku n zaŋ o maa puhi. Wai. Ni dahima. Gbuŋdi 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 gbuŋdi. Ni Naawuni tim ti tɔbu ka lee ti ti nasara. Gbuŋdi gbuŋdi. Tɔbu ŋɔ doo kpee ka bi nyɛ nasara to du paɣibu ba. Gbuŋdi. N bo fa. Gbuŋdi. A wuya ni bo. Saramaali. Tɔri ba. Gbuŋdi. Di tuhiya di tuhiya. Kuya kuriya. Wula m-bala ka m bi tɛhi ni ni niŋ ti ŋɔ ʒe niri daba ayi ka lan shihili ka di na be o ŋɔ. A! Ka nyama yaŋ ŋɔ zuɣu ŋɔ n daa ku ʒe li yim. M bi lan nya li. A wumya Ali? A wumya? Naa maa ninvuɣ biɛɣu n-nyɛ o. Tim ŋɔ maa, eh? M bi tɛhi ni niŋdi shɛli niriba buyi ka dɔro maa bi taɣi. Tia ŋɔ maa n ya paɣa n-daa zaŋ li ti ma. Ka ya ka bɛ paai bɛ ya paɣiba ka mi ti mali tim ka n niŋ tim chaŋ n-kana. M paɣa diya ta, tia ŋɔ maa a bi biɛhim mi ka zaŋ tia maa ti ma. Ni din li wuma ka n yɛn tib ka ni mi shɛli yɛla. A daa zaŋ tia maa ti ma ka yɛli ma ni din ti li wuma ka ni mi shɛli yɛla. Ŋɔ maa mi yɛlli wurili n-nyɛ li, n ku tibili buyi. Kai, kai mani. Zoli ku chɛ ka a suhu ʒiya. N wula gbaŋ la maa ka o baŋ ni ka paɣa yino ko n-dɔɣiri bia yɛriba. Chɛma. M pala ŋun ni tiba nyɛhigi. M mi bɛn tibami ka a chaŋ ti lahi niŋ nambɔɣu dahin shɛli. Chɛ ka a suhu ʒiya. Yi naa maa ni ku be yi ya maa ni, o ni niŋdi shɛli kam zaa di paari ma kpe. N yɛn wuhi o mi ka o baŋ ni ka paɣ yino kɔŋko n-dɔɣiri bia yɛriga. Lɛbu maa nuu puuni ka n nya. Nasara beni. Nasara beni. Chɛ ka a suhu doya. Yi ya maa ni yi gbaŋ lan maa o tumtumsa pun paai ma kpe. Yi ya maa o ni kuri niriba maa ti bahiri luɣ shɛli maa n daa din kana nimaani yuŋ ni wuntaŋ ni n so chibigi baya ka n gɔra n nini biɛlim puuni n ti paai bipuɣiŋga ka o doya ka n kpuɣi o n-zaŋ o na niŋ yili ŋɔ nti tib o ka o kpaŋ o ku be n yili ŋɔ o beni Rahinatu Laji Yaa ni dirila tiŋ niriba zuɣu bee a dirila tiŋ n-kuri niriba? A ni daa kuli do shɛli ka n nya a ni ka n daa nya o gba zaa zaŋ a ti kuri o pam ka di A mi o? Isma, mi ka a ti yɛli so, mi ka a ti yɛli mahaluchi naa nyɛ o n sani. N zaŋ lahibali shɛli ti a m-ba Isma. Ɛɛ ya maa ŋɔ zuɣu bɔɣili la ni ka n daa kana ti nya n doli ka na vuri ka n kpuɣi a yɛlimaŋli n soli m bala kaman gɔra m bidibili n puni ka chɛchɛ ka m bara ka moto mi ka n duhira ni bi duhiri loori bidibili ka n daa zaŋ zaŋ a kuna yi ŋɔ a yaŋ ŋɔ zaa to yaŋ maa n daa lee mali man dabiɛm ka n tibili na ka a ti kuhiri a gbaliŋ maa ka n lan labi di nyaaŋa. Yau ka m baaba bɛni. A ni wum di na bɔri din yɛli. Karimmi ka a kpaŋ. A wumya? Naawuni yi kɔri mi ni ku ʒɛla tim ŋɔ maa ŋuna m bi biɛhi limi pa nyin ka yɛn zaŋ li pili tibu. Tim pun bala ka m mali tibili niriba. A ni yiɣisi. To a yi yiɣisi ni a ni yɛli. Marhabi. Oi, bawla. Alaafee di ti kpɛma na la wuntaŋ zuɣusaa. To alaafee. Maa mi ka tiri n-chandi ŋmanila pɔhim. To. Eh, Zaratu be dundɔŋ ni. Zaratu. Naa. Eh, saa bi paai ma, niŋ kɔnyuri nti ti na yaa. To. Oi, ka soli jɛlisi. Naa, bawla, naa. Zaŋ deei ti naanzu. Naa bawo. Naa. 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 Eh, di saɣimmi n suhu pam. Dagbaŋ mi ni sani bia o zilli. Eh, gafara, ya hama. To ku zaŋ sali kpe. Eh, zaŋ na bi yisi. Suma bɛ wula? Na, na. Gafara. Eh, Eh. Alaafee. To. Tiŋ naa n-deei n tim ti na ni ti kana ti deei n yo deei a bihi maa deei daasarachi. Bɛ deei bɛ bihi ata maa zaa ka tiŋ naa yɛli ni ti yo bɛ daasarachi. Ɛɛ dimbɔŋɔ, ɛɛ kpɛm sani maa deei dini m-bala, o daasarachi m-bala. Ɛɛ din paya ŋɔ, ŋun paya kpɛm sani maa, o gba dee, o gba daasarachi m-bɔŋɔ. Ŋun gba paya la, o gba daasarachi m-bɔŋɔ. Ka bɛ bihi ata maa bala? Ɛɛh! Ni dimbɔŋɔ, yi yidaan paɣiba dini m-bɔŋɔ. Ɛɛh! Dimbɔŋɔ mi, nachimba bɛ dini m-bɔŋɔ. Ɛɛh! Dimbɔŋɔ ni ɛɛh tɔya, tɔya mini dee bahi ni jɛnkunti bɛ gba dee bɛ gba dini m-bɔŋɔ. Tɔ dimbɔŋɔ ni di tuya ni ti malila dee chɛmlana, tɔ ti mi ka chɛmlana. Tiŋ maa mi o ni kul tim na ŋɔ shee ka ti ʒili dee m-paana. Di zuɣu din gba m-bɔŋɔ. Ti chandi daliri ni nyɛ dee shɛli m-bala. Bawla yi chandi maa di kpɛm ka bi kpɛma di zuɣu yaa Dagbaŋ mi ni ninvuɣu yino bi nyɛ so chɛɣu n boli n duu dam. Zaratu beni. Zaratu bɛ dundɔŋ ni. Ka o zaŋ kom maa na ka ti kpayi. Zaratu! Zaratu! Yimna, yimna. Hoi! Wulanim ni kana maa alaafee ni sachi tiŋbana ŋɔ nyɛla ko yuli ti yiŋa. To, ti di ka yɛtɔɣa di puuni dama ŋun su ti mini bihi maa. Ka m ba wulanim ti lee yɛli ma ni sachi yɛli ni ti zaŋ bibata maa zaa ti o. M ba wulana, bee a bi wum mi paai? N wula? Zaratu, wula m-biriŋ nyɛ ma? Ka wula m-biriŋ nyɛ ma? M ba wulana, din tahili ka n yɛ, a na mi n-wum li? Yi ŋɔ laa bini ni tooi niŋ di yino, eh, a ba, ninvuɣ yinsi bihi. Eh, di ka tahili. Eh, eh, tiŋ Naawuni dee ni kul yɛli ka tim ti ŋɔ maa na yaa, di niŋ m ma. Yɛlli na ʒi niŋ nyɛla dee, yi ʒi n-nyɛli mi, to di nyɛ ŋɔ di ti lahi nyɛ shɛli pahi ka n yi m-bala. Di di yɛn nyɛrimi chana. Eh, changɔna. Dee liɣiri maa ka yili ŋɔ ka di maha nyɛli. Zaratu. Deema. Eh, m ba wula. Eh, deema. Ni yɛn suhi shɛm yaa, n ku tooi saɣisi sachi yɛtɔɣa. To amaa a mi ni n gomnati ʒini ya ŋɔ maa. N di ka taali. N yɛn zaŋ ŋɔ maa ti wuhi n dɔɣiri kpamba. Ti mi wum ka ni kpuɣi jɛbihi. Di zuɣu kpɛm sani maa o mini o nyɛli maa, din ŋuna yɛda beni amaa a yɛn suhi ya mi bia sani maa ŋuna. Ka salichi zaŋ bibayi ŋɔ maa ka di lee bo so zaŋ. Amaa maa mi salichi n-ku tooi ʒi liɣiri ŋɔ lab o sani. Amaa maa mi o, a mi o ni nyɛ ninvuɣ so, ka man nyɛ ninvuɣ biɛɣu. Ɛɛh, Nazo, yiɣisim ka ti kuli. Oi! Bɛ ti ka ka ti yɛn liɣiri maa daa kpa bɛ ti laɣim taɣili tiŋa. Banti ba ka ti piligi Al-Qaeda, Al-Qaeda, war Al-Qaeda Al-Qaeda, Al-Qaeda, war Al-Qaeda Magaji magaji yalmu Numbu yadda Oyan war ma kaida Odilan larza Kayan war ma kaida Bale ta kwalan muma Oyan war ma kaida Magaji magaji yalmu Numbu yadda Oyan war ma kaida Odilan larza Kayan war ma kaida Bale ta kwalan muma Oyan war ma kaida Tana sonna tana sonna tana sonna Hal na ti zaŋ kpɛ ŋɔ di ŋmanila ka suhupiɛlli. Ma ti ya ŋɔ lan maa, suhi maa ka ti sa ku ʒiya ka o ti kana ka o ti tim na. Ni wula? Ka bɛ kana nti yu ŋun pa n zuɣu maa asadaachi. Ti zaaha bibili sani maa ka yu o gba daasadachi ka yu o n gba dini. Oi! A mi n ba mi kum lee mali o bee ko nyuri din kam bi mi. Di zuɣu yaa, a yɛn mini ni boli ŋɔ maa, man di yɛmi ni a yina ti bom bee ka a ku zaŋ ma ka ti zo yiŋ. Oi! A nya yɔŋɔ lan maa, man bi bɔri ni n kpɛri o yɛla ni. O jɛrigiya pam. Banvumla nindoo yaaŋa, Naa Gariba, a yab doo. Yɛli maa kɔŋko ka di zuɣu ka nam maa yi. Sabisa ŋubbu sa ŋubi lala biɛɣuni karimbaan dan yini. Zori n daa tuma. Zori yin kan bɔri ma yɛn daa tuma. Dan ka a niŋ ma. Ŋun mi naa zipti chief. Zori tiŋ kan ka a yina. Karata ma maa laafee turi yɛna nim maa. Ka daa bolila n yiŋɔ yoli bebo. Ka yi daa ku yiŋɔ la ka ʒe nyi nyɛ yiŋɔ la. Chief naa dee so. M mina boli. Zoli kuɣili. Zoli kuɣili. Gbaai ma ka Banvumla nindoo yaaŋa, Naa Gariba. A yab doo n-daa chani tɔbu ka ʒi zuu tabili zuu nyɛli. Banvumla nindoo, Naa Gariba. O ku gbuɣi ma, di ti ku be ka jɛŋgbuna. Naa Gariba, Naa Gariba, Naa Gariba, Naa Gariba. Zɔri, a yaa saɣi ni a tu ninvuɣ so a ni ku tooi tu. N bɔri ni a yaa saɣi ni a tu ninvuɣ so a ni ku tooi tu. Amaa lee mali noli turi nanim ni biŋkɔbigu nyɛ ban ka yɛm. N je bibili nyɛvili dibu, m bi bɔri ni bibili nyɛvili zuɣu n di kurila kpambali. To amaa nyin ŋɔ nyin ka yɛn zaŋ piligi bibili kum. Ma yɛn kuami ka nyo loori maa. Zo kuɣili. Zaŋ su maa. A tuma. Ya tuma. Chief zom Naawuni. Ha a tuma. Chief n gba be a zuya ni. To a kasam shɛli ni yɛn zaŋ gu a kuri ŋɔ ka yɛn zaŋ gu a. Zɔri. Kai. O ʒini maa garimi o ʒini maa di garimi zo kuɣuli o ʒini maa garimi zo kuɣuli nam zo kuɣuli nam zo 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 nam ti chima ka di laba ti lu ka di laba ka di laba n ti lu nam. Ŋmɛndintoli, Baŋlan yiyaa, Naa Gariba. Naa. Naa. Bawla nachimba maa kana. Ɛɛ bɛ kana. Bɛ yɛn ba ti sa gbaai shɛm. Tɔ! Ɛɛ yi ni nachimbihi baligu ŋɔ, ti di nam ŋɔ maa la yi zuɣu. Yi bambɔŋɔ yi zaɣ bihibihi ŋɔ maa zuɣu ka ti di nam ŋɔ maa. Yi mi daa tum tuun shɛli, ka lala tuuni maa ka di nyɛla tuun biɛɣu n-nyɛ li ka yi tum li. Bɛ daa leei di na so ŋun daa kpi ŋɔ, ti ni daa ku ku so ŋɔ. A chɛri ka di yirina. Ka yi ban bɔŋɔ ŋɔ n-kana nti wa waa n-wuhi o ni yi wami wuhi o o ni di nam maa zuɣu. Zaɣ biɛɣu ka yi daa niŋ maa. Di saha ŋɔ a wuhi ni yi daa ka ti polo. Yi ka ti polo. Yiŋ ŋɔ mi ti malila polo. Bɛ kala. La n-nyɛli. Ti malila polo. M polo niri m-bɔŋɔ ka m polo niri m-bɔŋɔ. Di wuhiya ni yi ʒiya ŋɔ maa ka ti polo niriba n-nyɛ ya. To yuŋ la yi banim so kana kpe ŋɔ ni ŋɔ. Banvumla nindoo yaaŋa, Naa Gariba. Tiŋ naa daa zal o zaligu dali maa ni ni din kun ya. Tiŋ naa mini ŋun yi ku yɛn ni o ni ku so, o ni ku o. Dama yi zaa daa nyɛ dee ku shɛŋa ti ni ku ya ŋɔ ka ʒini gbana ŋɔ zuɣu, ka ninkura kpi. Ka yi ba niŋ so kana ti tim sandaani yuŋ la, ni yi bi timdi sandaani ni di suhu deeya ni yi ni daa wa wa shɛli maa. Ka tiŋdaa yɛn noo ku saɣi, ka n yɛli n yɛli tiŋdaa, tiŋdaa pahi n suɣilo. Ɛɛ, ti yɛn baligila ti deei. Ti nyɛviya maa dibu. Ti nyɛviya maa ti yɛn baligila di dibu. Ka pa gbubi deei ɛɛ daadama. Ka bɛ so ni biɛɣu ŋɔ yi neei, ti so deei sandaani maa yuŋ maa, ka di yɛn ni biɛɣu ŋɔ yi neei din boliya, ka ti zaŋdi tibili din beni n-zaŋ tin ya. Banvumla yaaŋa wumli di gbingbaŋ churi mali karimbaani. Bɛ chuɣimi ŋɔ bɛ ni sabila sabila m-be shɛli naŋgban gɔna ŋɔ nima, naŋgban gɔna ŋɔ nima. Bɛ ni daa chɛ bɛ zuɣu maa shɛba, bɛ bi mali ban ŋmɛri bola maa. Ti yiŋ bihi m-bala. M pola ti Duuma ni Naawuni ka n noo ti gbaai ya ŋɔ bee bua gbaai ya ŋɔ, yi ban daa ku wa waa maa, yi so m-beni tiligi. Yi zuŋɔ ŋun tariga, wa shɛli yi ni daa wa maa, yɛliya ni yi ku lahi wa lala waa. Ihi! Bɛ chuɣimi ŋɔ, to yi kuli yɛn yɛli yi taba maa, yi ban daa paaki kana ti wa deei waa maa sambani ŋɔ ni maa, yɛli ya ba. Naan chɛri ka ti baŋ yaɣa din puhi ka pa be. Ɛhɛn. Ti malila ti yaɣa ti yaɣili. Ɛɛ pumpɔŋɔ ŋun polo ka yi be. Ɛɛ. Ka pumpɔŋɔ ti polo niriba m-bala. Ti polo niriba m-bala bee? Yan ya yi taba maa. Yi wumya? Ɛɛ di yɛn kpala laɣingu tin ya. Di yɛn kpala laɣ yi nachimbihi baligu ŋɔ maa di yɛn kpala laɣingu n-tin ya. Ɛɛ. NDC nima bi kpahiri dee pata bee o ka wɔbigu nima ka kpahiri pata bee o to tiŋ daa yɛn kpahila pata ni tin ya goli ya bihi dinni yi ti bɔhi n yɛn ni tiŋ naa yi ni goli yi wumiya yi wumiya yi ŋun zaŋ bia ti puya ti deeya tiŋ daa bɛ ka laa ŋun zaŋ bia ti puya eh ti deeri samli yaa chɛmiya Yin dee ni labi ti polo ŋɔ na, chamiya. Yi kuli yɛn yɛli yi taba maa, Ɛɛ, tiŋ na. N suya nyɛla bi viɛla ayi yaa. Paɣasara bihi viɛla ayi. Ɛɛ, a bi lahi gaai yiŋ sambani maa ni. Bɛ so kuli dolila taba. gbaagi koyokoro. Sa yɛla nyaaŋa. Bia ŋɔ yaa yɛli ka mɔŋsili maa, m bi yaa yɛn jɛli. Ka yaa yo ka yi zaŋ zooi yi maŋ maa. N yɛli ya mi bi bɔri ka muɣisili yɛltɔɣa yi ŋɔ. Chaɣ bia so lan yɛli ma yaa yaa yɛltɔɣa ka m baŋ ni yɛn niŋ o shɛm. Wai amiliya maraba. Oh, oh. Na. Yɛn bɛ wa. Na. A soli jirisi. Na. Ti dabisa ayi. Na. Na. Bawula. Paɣa maa bi baŋ. Mana Ali m-bɔŋɔ. Gbaŋlana. Ali gbaŋlana. Bawula a nyɛ ni kana waya ka yɛla yi na ti ka n kana maa. Yiŋɔ gbaŋlana. A nyɛ ni kpɛna ŋɔ ka alaafee dama n kamina ni n ti yɛla ka a baŋ ni n na be n nyɛvuli ni n na be n nyɛvuli ni a nya m ba so ŋun daa kpi maa di bee m maama naɣila n ti tumla n nam tuma Naawuni gafara goli tariga goli ni labina n ti deei m ba gbana m mi labina ʒim kam din yɛn yi ka n deei m ba gbana Naawuni gafara n niŋ shili guli. M bɔri ni a ti chɛ ka ʒim ka di zɔrimi ka saala. Insha Allah din niŋ. Ka nintam zɔri baribari ka kulibɔŋ kom la. Naawuni gafara din niŋ. A wum bɛ? Domi. Ka zuɣuri ŋmani doya ka kuɣa la. Barakallah. M ba la nyɛ gafara o zilisi maa m mi zilisi o. Di zuɣu ni labina n yi doya m ba di kpahirimi neeri maa. To bɔri shɛli yaa Ali wula ka di kpɛra yɛm. Naawuni gafara m ba wula maa ku ʒimi ka n kpɛna insha Allah kula ʒiya n yirim maa. Ali yɔŋ ni bi tooi. N to gari ba. Ali yɔŋ ni tooi. Ni labina m ba wula. Ali yɔŋ ni tuuri tobu. M ba wula goli tatara ni labina. Ali yɔŋ ni kurugu. M ba wula gbaai maa paɣaba ni a bihi o. N lab ni labina. M ba wula ni labina. Goli goli tatariga ni labina. Chɛma zuɣu a ni nuu pa a zuɣu. Wai! Ali! Kaman ya ya Ali kpiya ka Ali ti na be tiŋ puuni tiŋgbani ni Ali a nyɛvili ni vɔna muri ni zani nyina Ali nyaaŋa yi ka vɔna a bi kali zani a nyaaŋa ka vɔna a ni dani ka o zani a nyaaŋa saɣinaga la zibili ni zani a nyaaŋa miɛŋ la asimaa ni zani a nyaaŋa vɔna a bi kali ni zani a nyaaŋa savuŋ la ashiɣu baa ka o zani a nyaaŋa ka a labina ti deei yaŋɔ n chɛ ka gbaŋ na baŋ ni bɛ ti yɛli ni ninsal yi ti fuur o yaa yahanim garila Naawuni ni sɔŋ a. Zuali! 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 Sori kpanima ka Dagbambili m-bala yo. M ba wuna alaafee ka ti kana ŋɔ maa. To. Domin shi ya ŋɔ nim maa ni kpiri kpiri shɛm ŋɔ maa di ŋmanila ti nachimba maa ti ʒiya din paati. Di zuɣu ka ti kana ni ti ti yɛla yaa naa ŋɔ maa o ni kuri niriba maa shɛm maa dabiɛm mali ti. Di zuɣu ti di kana ni ti ti suha ka gbaagi a gbali ka a yɛli naa maa ka o zo Naawuni ka di zani tarigi laa. Di zuɣu n-tahi ti nama bawulana. Domin na so ŋun daa pun di n-kpi maa ka ŋ-ŋɔ maa ka di daa be. Na so ŋun gba mi daa kpi maa gba ka ŋ-ŋɔ maa ka di daa be ti. Amaa yinim ni deei maa m-bawula Naawuni zuɣu di bi mahi ti. Ti yɛn ʒiya ka bɛ kana ti fabili niŋ ya ka yi yuli yɛla maa zuɣu sɔŋ ti. Kpibu maa ni kanna shɛm maa din paai ti zaa. Di mi paai ti m-bawula yi ku lan mali nachimba yɛma. Di zuɣu ka ti ka maa ni. N tiɛha din ku mali ban bala maa ŋuna n tiɛha maa nyɛla biɛla kɔŋko. N tiɛha o ni ku ʒini niŋgbuna maa zuɣu o fala man paɣa. Di zuɣu maa ŋuna din muɣisi ma zaa ku nyɛla kaman ka o zaŋ paɣa labisi ti ma. N fa paɣa. Naawuni zuɣu o fala n paɣa. Ŋun sani lee nyɛ a paɣa maa? A mi ka dabisi n ba o lana zaɣ ʒiɛ zaɣ titali maa. N naŋgban ŋahiŋ. Ŋuni n-nyɛ a? Ŋun nyɛ a? Ŋun lee nyɛ a? A ni ʒe ŋɔ naa yi gbaŋ lan yi kuli deei m bɔra ka zaŋ a pahi o paɣaba maa puuni o bɛ maani la yi zaaha. M ba Wuna, yɛlimaŋli yi ni gbubi ti shɛm ŋɔ maa di mi ti pam. Hali gbaŋlan maŋmaŋa o ba maŋmaŋ ni daa diri nam maa o daa bi kuri niriba lala. Ti mini o gba daa ʒinila namdi o daa ʒinila gbaŋ kpalim namdi o mi daa bi kuri niriba lala. Ka ŋun ti kana n-di n-ʒini gbaŋ kpalim namdi ka di nyɛla ninvuɣ kubo ka ŋun kuli zaŋ n-kuri niriba. Saha shɛli kam zaaha ninvuɣ kubo ku nyɛ li. Di zuɣu ti gba ni yina maa ti maŋ zuɣu ka ti zabiri maa. Ti ku shini yɛn kumna nti ku n-tabili ti.